noch ein paar Wörter zu diesem Baum, diesem Ginkgo. Im Namen, ich will auch was dazu sagen, aber ganz kurz, trotzdem. Donc, je vous donner quelques mots sur cet arbre que nous avons planté au nom des deux comités. Also im Namen der beiden Komitees haben wir diesen Baum pflanzen wollen, weil wir also auf diese Art und Weise das 40-jährige Jubiläum unserer Partnerschaft feiern wollten. Donc nous l'avons fait pour fêter ensemble, les deux comités, le jubilé, donc l'anniversaire, le 40e anniversaire de notre jumelage. Etwas zu dem Ginkgo, donc quelque chose à propos du Ginkgo. Dieser Baum, der also auch als Baum der 40 Taler genannt wird, gehört zu den ältesten Bäumen der Welt. Cet arbre, qui est aussi appelé l'arbre aux 40 écus, appartient à la plus vieille famille d'arbres qui existe au monde. Auf diese Art und Weise wollen wir unserer Partnerschaft noch ein langes Leben wünschen. Et donc de cette façon, nous voulons souhaiter à notre jumelage encore une longue vie. In Deutschland ist auch der Ginkgo wegen der Stadt Weimar und also mit dem bekannt und mit dem Namen Goethe verbunden. Goethe hat nämlich genau vor 200 Jahren ein Gedicht, also diesen Baum gewidmet. Und in dem Gedicht werden die Ginkgo-Blätter als Sinnbild der Freundschaft bezeichnet. Cet arbre est aussi connu en Allemagne pour être lié à la ville de Weimar et à son poète Goethe, qui, il y a exactement 200 ans, a dédié un poème à cet arbre. Et dans ce poème, il y décrit les feuilles de l'arbre comme un symbole de l'amitié. Gibt es nichts Besseres als dieses Zeichen, die Freundschaft zwischen unseren beiden Städten zu bezeichnen und darüber hinaus über unseren beiden Ländern. N'y a-t-il pas mieux pour signifier notre amitié entre nos deux villes et au-delà entre nos deux pays? Nun wollen also Katrin aus Beratzhausen und Guillaume aus Serra dieses Gedicht vorlesen, also in beiden Sprachen. Vielen Dank. Ginkgo biloba, dieses Baumesblatt, der von Osten mein Garten anvertraut, Gebiet geheimen Sinn zu kosten, wie's dem Wissenden erbaut. Ist es ein lebendiges Wesen, das sich in sich selbst getrennt? Sind es zwei, die sich erlesen, dass man sie als eins kennt? Solche Fragen zu erwidern, fand ich wohl den rechten Sinn. Fühlst du nicht auch an meinen Liedern, dass ich eins und doppelt bin? Ginkgo biloba. La feuille de cet arbre qu'à mon jardin confia l'Orient laisse entrevoir son sens secret au sage qui sait s'en saisir. Serait-ce là un être unique qui de lui-même s'est déchiré, ou bien deux qui se sont choisis et qui ne veulent être qu'un? Répondant à cette question, j'ai percé le sens de l'énigme. Ne sens-tu pas d'après mon chant que je suis un et pourtant deux? Wir sind sehr, sehr freundlich aufgenommen worden und freuen uns, dass wir hier zum Bestehen des 40-Jährigen heute sein dürfen. Cher Laurent Masselan, chers amis de Serra,
Merci beaucoup pour l'invitation ici à Serra et l'accueil chaleureux. Oui. Nous sommes très heureux d'être ici et de pouvoir fêter les 40 ans d'amitié franco-allemande entre nos deux villes. Ich will es gar nicht lange machen heute, aber wir haben ja noch einen Empfang und anschließend noch ein schönes Programm. Wir freuen uns, dass unsere Blaskapelle aus Beratshausen und ein Teil unseres Trachtenvereins heute dabei sein kann in Frankreich. Und ich glaube, es ist eine schöne Sache, wenn wir uns immer wieder austauschen und heute an dieser historischen Stätte das 40-Jährige feiern dürfen. Nous sommes très fiers d'être accompagnés par le groupe folklorique, une partie du groupe folklorique et les fanfares de Beratshausen. C'est très gentil d'échanger toujours des associations et c'est ça qu'on doit faire entre deux villes jumelées. Wir schalten wahrscheinlich jetzt zum Pflanzen des Ginkgo-Baumes. Ich darf erinnern, vor einem Vierteljahr in Beratshausen, da hatten wir Volksfest. Wir hatten das dann eingebettet, dieses 40-jährige Feiern dort mit dem Reinhard, und Laurent war auch anwesend und mit einer großen Gruppe aus Serra. Der Baum in Beratshausen ist etwas kleiner, aber es wurde immer fleißig gegossen und er steht noch. Ich habe mich am Donnerstag extra nochmal versichert. Also er steht und wie gesagt, die beiden Bäume sollen dann weiterhin wachsen und das soll ein Symbol unserer wachsenden Freundschaft mit Serra und Beratshausen sein. Maintenant, on va planter un arbre d'amitié ici à Serra. Il y a 3 mois, on a déjà planté un arbre à Beratshausen. Pendant la fête foraine chez nous, on a fêté les 40 ans avec un groupe de Serra aussi. Oui, et la semaine dernière, il a été dans le parc et il a vu que l'arbre a déjà pris des racines. Ja, ich sehe auch gerade die Damen vom Gymnasium. Herzlichen Dank für das tolle Frühstück, für den schönen Empfang gestern, als wir angekommen sind. Und wirklich allen herzlichen Dank, die heute da sind. Es sind so viele Gesichter, man kann gar nicht alle nennen. Lieber Laurent, liebe Vivian, lieber Reinhard, euch allen herzlichen Dank, auch dir Annika, fürs Übersetzen. Und ihr habt das ganz, ganz toll gemacht. Und wir freuen uns heute noch auf einen wunderbaren Tag hier in Frankreich, hier in Serra. Morgen ist es leider für uns schon wieder zu Ende, dann geht es schon wieder nach Hause. Also nochmal herzlichen Dank, das war, glaube ich, ganz, ganz toll. Und ich hoffe auch die Verbundenheit mit dem Gymnasium in Serra und dann übergreifend Passberg, das ist ja unser Nachbarort, wird weiterhin Brücken schlagen. Herzlichen Dank. Un grand merci aussi aux dames, aux responsables du collège, où on a pris un petit déjeuner hier. Merci beaucoup, c'était très gentil de vous. Et nous espérons qu'on peut être en contact, rester en contact. Et un grand merci à tous qui sont ici. Il faut avoir beaucoup d'amis pour pouvoir fêter une telle grande fête. Et on a vu déjà le programme, c'est un programme très agréable. Et j'espère qu'on peut fêter comme chez nous à Beratshausen. Allez. Allez Laurent, bon sang, t'as du retard. T'as du retard à l'appel. T'as du retard à l'appel. Il a dit qu'il avait 4 ou 5 heures de retard. Mieux là. Ah oui. Mais vous êtes bien avec les pelles comme ça. T'as vu, ton mari doute de cette authenticité parce qu'il doute de Non, parce que des fois on s'aperçoit que quand on est chez nous. Ah oui. Moi
Je suis nulle avec la photo. Oh, attends. Alors qu'est-ce qu'ils enlèvent le sac? Quarante écus, Libération jeune, c'est pour Bravo.